Ttṣawṛ-agi i d-tettwalim, d ttṣawṛ n temdint n Tizi Uzzu, u beddat di tlemmast-ines, anda les commerçants xedmen la grève s waṭas ass-agi n 13 décembre 2016. Ayagi yella-d imi ṭṭalaben akken ad d-xeyyren tarbaɛt tajdiṭ neɣ tamaynut ara ten-yettmettilen deg udafaɛ ɣef izerfan-nsen, akken ad t-id-nwali d yiwen iheddren s yisem-nsen, Mass Kamal Yaḥi. Ad s-id-nsel, ad d-rnuɣ kan ad d-iniɣ, ɛla ḥsab lexbarat i ɣ-d-iwwḍen, ula di temdint tajdiṭ neɣ la nouvelle ville, temdint n Tizi Uzzu, ttwaɣelqen les commerces i tṣebḥit-agi. Ad d-nsel i Mass Yaḥi. Ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ kan d acu i fi tettnadim imi txedmem rassemblement akken ass-agi ṣṣbeḥ-agi dagi? Alors, c'est très simple. Ass-agi nejmeɛ-d, on en a marre. On en a marre des années, des années. Wigagi qui sont supposés représenter, ur ɣ-représenter ara. Di leɛmer i bedden sa commerçants. Tous les commerçants, tous les secteurs confondus. Yettɛeddi lbaṭel d aberkan ɣef les commerçants. Ama d la DCP, ama d les impôts, ama d la CASNOS, taneggarut deg la CASNOS, nitni wigagi zeɛma i ɣ-imetlen, ur ɣ-metlen ara, bien au contraire, ils nous mettent les bâtons dans les roues. Donc ass-agi nejmeɛ-d i wakka, dayen, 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 nebɣa des élections libres, transparentes et démocratiques. Win yebɣan ad d-ibedd axaṭer, même nitni ma bɣan ad awden ad d-bedden, merḥba yes, ad d-bedden. Tout commerçant yesɛan registre de commerce ɣef yisem-is, ad d-yas ad d-ibedd. Mbeɛd sina, d les commerçants ara xtiren, c'est la base di kullec. Le président de la République, wi yettbṭan fell-as, d ccɛeb. Lmir, wi yettbṭan fell-as, d ccɛeb. Ula d nekkni, wigad ara imetlen les commerçants, d les commerçants ara ivoṭen fell-asen. C'est tout. Nebɣa les élections. Ad awden les élections. C'est tout. Tanemmirt. Tanemmirt. Merci beaucoup. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.